Bueno, mi gente, y para los que no creían, en moto desde Pereira hasta Río de Janeiro. Y si no conocen Río, no opinen. Y si me los encuentro por aquí es porque también están en Río. Y para una mayor evidencia, carritos que solamente se ven en Río de Janeiro. Solo clásicos. Y por último, unas lindas imágenes del Cristo Redentor de 38 metros de altura, desde donde se puede visualizar esta hermosa y gran ciudad. Saludos y buenas rutas.